Ole tu jingkal hun hoi le hun man pha taupan ahon penona athule alate a kikum khom theidinga hun hoi hon bol sak pathian min athak takin iphata ikhovel hi abuai veng vunga aom ngai na le ithei keya kal teng phialin nat na hik tuam te ahong pota tu bangin le nat tuam dang ahong pot non ta chi thu bang izazela athom hau huaya apatau huaya alo ngai na le ithei keya himale tu jing kalina hun masapena kahon gen uchu teile lungkham na le mangbat na ten igam sung atuama kathu ma achang chiangin ithom hawa achang chiangin imang banga huailaya tu jingkala ithupi dinga topan ahon piak chu pathian thu akipatin lakhiakin aoma kumpite ni na bunguk chang som lenga pathian thu inasimde kumpite ni na bunguk chang som lenga Elisa silapa jingkal bai tak a atho khiak le Surya sipaite asakolte ule akam talai teuto khokima aommet mot in avamuhi Elisa kianga avapai a pu bangsuak ding itameya chi in apatau thu avagen hi Elisa in lau kei hialin amau lama pangsanga eilama pang tamzo tham ahi chi in adong hi pathianin athu siang tho isim itan chiata hon wal zol sak helan thom haule mangbanga lungsim nop lo taka keile kaom lain pathianin kathum na ahon donga huaya pathianin kalung tanga ahon piakhia kathei chu laudain amau lama pang sangin ei lama pang atam zovele amen to pan thupina tanghen tu jingkala hiai thu ngai khet peule hiai thu en khem peuten ithei diwa hoi chu unau dei takteo Elisa sikapa Gehazi ina jingkal bai takin athokia a sipaite na kimvel veku chiamuin alawa athom hawa amang banga lungkham takin aoma huailai taka apu pau kam khabuan huai kasakma machu lauda ve amau lama pangsagin ei lama pangatam zove wale amen topan thupina tanghelan amau lama pangsangin ei lama pang atam zove wale unau teo khobelidon subuai saginte hon thom hausak saginte lungkham nale mangbat nale hon pesaginte himale ithei diwa hoima machu amau lama pangsangin ei lama pang atam zove wale achi a huai takina Elisa in asikapa Gehazi athum saka taupa amit hon sakin yaitu jingkalin poimo kasatel mei unau dei takteo pathian kasiang thau ki thua pi na to namit hi hongin aom ta hia namit hona om lemo van kang talai tu pi takon im ku on kim velte hinamudinga khamuang dinahi namit hona aom ke hi lela Gehazi bangin na thom havin namang bang di
mit hon apoy mo kasatel may Elisa in asikapag adig in tumna aneya taupa amit hon sakin hutin taupa namit hon saka akim le kianga van sol takte van kang talay te na naim kimvel veku amu takin kamuang takin aputu na tewahi mit ki hon apoy mo tel may kay bang le ka experience kat kahon gen di nga ka gen view se ka hiyay tu hi thomhaw na le mangbat na pataw na to ko gin ahon buat laya hiyay tu hi kalung tanga aom chia nga kamuan na hon pesek ahi kat may tu crusade in kapaywa crusade a kapay nawa soon tugen zo tol dam dingin kayle katun in lamzuan in kapaya katun in lamzuan a kapayle kakong khak chu lumdinga kakisaklay takin ahong kikiu kewa kakong khak lamzuan in kapaya kayle kakong khak chu kamahonta kakong khak kamahon takin pite khat ana oma oza puna hiyam ahon chia kahinu tugen pa kadahi mo ahon chino na hi tugen pa ka kahi bagayanu bagaya kon hi sak thai chi in thanwa takin ken le kana kehopia amanu na boy katanu adam kaya nathum sakna kangaya kahong payahi achi kayle kinakirin ka Bible kala koya omahya thum na nei pa ninu thugen zo kaya kayle kagima katol dam ut kachia wai takina amana inlama omahi boy yaya hong pai thei kei ina hong pai sak zua linlan thum na hon nei sakin achi kay bang le thanuam takin thugen tu khat hiven ka Bible kala huchina a inlam zuan in rekso in kani un kahong tuang tawa rekso a kani wa katuan lai takuna nu natanu chubang na aiya chi in kadong amanu na boy katanu chu tulay pau taka kaw pe ahi ahon chita kalung sibahong thom haw pangta kahong mangbang panta kaw pe chuni dangin thei le kana thei khang nai lo ai siakin kalung tangin kahong thom haw ma kahong law panta ai huchina athugen tu thom haw pe le mangbang pe na om chunuam chu ka saket kei ka kisel ham laya age tu kahong tungwa age tu kahong tun takuna nu hong paile kachile anu na boy na thom domin ongai him azathei kei ahong chipanta thom le dok hong ngai ta I thom hau sim to I hong mangbat sim to himale thom dok hong ngai be zoma lai kalau na wang dewa wang dewa natanu chu na bang chi bang biai kachile atha watau aha tahia kathoma ngai dewa ahe deu chiangin ka sambuchinga ichin on mana on nuai ek sekahi kamang banga alo ngai na ka thei ke ya inkim le kyang tel le alo ngai na hon thei non lo hon that thei mei dia hi wai zia kin nang hong pai lan thum na on nei sakin lan dam ding in kalam ena wai zia ka hong pai ka hi achi vakik non dila hinon lo deu kik lo dinga la thom hau huai lau huai sim ma huchin thom chu ngai lo thei penin ain lamu zuan ka hong pai tawa nu koya omahia hong pai leiwa mudi ka chicha boy kei kamela mu ut kaya keon mu po le achilon siat khum dinga ahon man dinga kasambuchinga hon ki sual pi non mei dia hi wai zia kin nang kia in ruma valuti non chita kalau ma adik takin kalau hi alo ngai na ka thei ke
nu mei hi zo ma lai pasal hi le zo alo da dile om deu dinga nu mei hi zo ma lai athaw aha ta hat hona ki sual pi le kamalut do ki tonin hona bo thut le ngai tu ha di tam ve o u dau te lau chi takin kalawe tu lai hui kwa te ka ena I ko sum te ka ena thom hau lo le mang bang lo tak tak zo ki om ke ve o adik ta ka ge dit Reverend Chung Thang Thi kin again om ka sak ma chu mi ken khatte na lau huai ke chiwa alau luat zia kwa alau huai ke chiwa hi athime a thom hau luat zia kwa thom hau huai ke chi mei wa hi chi le om ka sama ma a hi hu chi na anu kya ga nu nang nong lut ke le ke kyan bang chin ka lut thei di nga ka chi chi agin boy hon mu ut ma lo hi hon mu pe ma lo hi nang va pa in lan hu chi na nang so pathian mi na hi a achi takin kalung tangong khoi ai unaw de takteo itulay khovel himo Elisa in asikapa e Gehazi adigin athuma topa namit hon sakin achi ka igam sunga digin tusing kan apoi mo tel nei mit ki hong lowa digin so alo ngai na omno lo pi coronavirus in hichitukin awan subuaya ikimle kyang ting tega nitengin hiainat nahi imang hil ni omno lo pi huchi na coronavirus ki pata hong dam keten nat tu ma hong nei ta ko hong chi selwa alo ngai na omno lo wei boy hiai lai taka Elisa in asikapa Gehazi adigina thuma topa amit hon sakin chi poi mo tu din mun takin pathian ka siam thawin namit ahong ta hiam khovel mi te mu thailo mu thei digin namit ahong ta hiam keile ka thom ha wahi kamang bagahi wai nu mei nu ruma balut di ka chu phul ka sa ai himale anu na bo nang chu pathian mi nei awan chi takin kalung tangong hong chateve why takin kalau non het kei chi na chu hi kei Himalaya tom lamin ki gen tale akong khak chuludin kong kisata ka Bible ka solud masa aparda honga kamalut chenle mo mit ki hong le to pa nei tu na chu sikatele alo ngai na hona thei kei vel o amen to pan thupi na tang he tu jing kalin namit hi hongina omta hiam mit ki hong te adigin adik tagin lau di om lopi ipathianin bangkim hi thei voi imit te aki hong ke ya do pa inei nai lo siakin adik taga gedin ilawa ithom house kwei pathian nei tele alaw lo chu kahi keu athom hau lo chu kahi keu himale to pa isap chiagin to pan van til bi theina to imit ahon hon saka huchina lau na ki patin thom hau na ki patin to panon koi mang se kahi to pan thupi na tang he kavalut cheta thil ana tung chumo ahon alaw ma achi teng tega na linga hong lut ken chin ngai tak takin na kikom oh huai takin kele ka Bible ka toya nang kuana hiya kahang santa tel mai to pan mitahon apoi moi o kha Gehazi le apu pa na thum saka to pa amit hon sakin na chia to pa na mit ahon hon sakin zo vanagel tam tak sipaite sanga tamzo le van kang talai tam tak sipaite asanga tamzo mu takin khamuan na lamdang tak mei aneya hi khamuan na lamdang tak mei inei theina din imit ki hon apoi mo mit ki hong ka chi chianga kalung tang khoi mama chu David bang envewa taupan anewa ki bata amit ahon sak ai ziakin Goliath ha lau huai
takpa lao het lovin amano vele amen to pa tu pina tanghet o una namit hi kasiang tu gitu apina to honin aom ta hiam kele kalawa ka aom ngai na le ka thei ke nu mei dam lo nu kau pe nu chu kalaw ma me he himale pathian mi nei vele chi tagin kalung taga hon honga huchina katai khia katai luta amanun honalaw ma ling le law komin hong lut ken anachi keile hang san takin huay kikal takai poibo hona omta tezo iham phatna chumo khovela thom hau na le mangbat na le lau na te ong tun sek ma le imit hong pa imit ahon vak sak chiagin van khamuan nai na hon thuam chiagin khamuang tagin yom thei se ko hi to pa tu pi da tag helat unaw dei takteo lau kei ve amau sangin eyang panpite tamzo ve wale amen ahi pathianin bang kimahi thei vele enve wa tulai tak bang India ko pite enwa apathian teun corona ki patina panpi thei ke chia thei jia kun apathian te wa susia wa apathian te uluya apai layo bagwa chapa imu langkhat tak ngai tuin zo I happy huai tel meyu alung tiu sim teng teng nangak na u kinep na be hi che theiwa apathian teng teng wa pai mangu Rajasthan lagbagena tulain ging tu kibelam nang mau chi thu bangi mua bang zia kau chi tu ka ging tu te kibela pahia pathia dinamit hon saka apathian teu ka houta ka hilo da na theiwa pathian mit hong tu pa ka zui sa tawai ve amen David banglen vewa alaw huay di dan mo Filistia sipaite galang khat lama omwa solale sipaite galang khat lama omwa huchin gala ki chau tua wa Goliath ha chu zingkal tagina hong pot kia solale sipaite hong payunlan ikidaw diwa yaya thupi kasak mama chumo ikidaw diwa na hon zaule na sikain kapang diwa kahon zaule kasikain na pang diw hong payun ikidaw diw Wailai takin zesai na tapa David belam cinglai chu naute nek di piain va pailan naute damuhya va enkiain achi huchina ute lam zuan na paya nek di koi khom tu laka ane athil toy te koya huchina unaute avamuta ahe aunaute avamu wailai takina unaute to kipak taka ki holai takwa hidichu Goliath ahong ki kota solale sipaite hong payunlan ikidaw diyo nahon zole na sikain kapang diwa kahon zole kasikain na pangdingo hongun ikidaw diyo achi solale sipaite laule lingko minaomwa alongay nale teikeu alaw mau himale taupa na mitahon debitin zo kuwa ale Israel Israel pathian Israel sipaite pathian chow achiahi ama ki chow saklamin anay pathian achow saka kuahia Israel pathian hing sipaite chow achi unaw day takteo taupa ni mitahon tulain poy mo hibyo taupa ni mitahon tay na dingin panlathak niwe ikovel lalaw huay deo dewa athom hau deu hai deu dewa amang bat huai deu dewa kay bang le numay nulam suanin kapaya ka Bible chu ka lutunga ka koya huchin thum na kanay tahe thum na kanay lai takin anun lelo ngay na thay no lo akhomi teng tengin lelo ngay na thay no lo anu chu chi na kiswal pi di nga ato pa kasimay di chi lungkham le mang bang taka om chu thum na kanay lai
lai takin hallelujah chi hong ki ko khia kau pe nu na dam na hong tang ta he khovel dam doi te na suk dam thei non lo khovel na lo ngai na thei non lo mi hai chia akoi top meyu to pa na thil hi thei na in dam na pia missionary in huai nu chu apai a he to pan thu pi na tang helan tu jing kalin to pan imit ahon na ding in panila diu khai gehazi lao ngoin pu bangilo ta dinga endi sipai te na hon i vek tao alo ngai na non ke elisai na gen thupi ka sak ma chu lao da ve amao lama pang sangin ei lama pangatam zo elisai asak asikapa gehazi ading thum na anaya to pa amit hon sakin to pa na hon ay amit hon sak takina sipai te teng chu amit hong mial veka thum na to huchina u dan in kai kwal me u heve o ipathianin hi thailo tak nei lo pi a ei loi na igin na kham chawin pathiani thil hi thei di ni koi sekwa igin na pel deyale bang kim hi thei tu pathiana hi chi tu jing kalin phok thak ni to pan na mi ta hong ta hiam to pan na mi ta hon sak nak le a hi thei lo him hiana om lo da na he unaw tam tak teo keile to pa thu pi na ding in experience tam tak to pa na hon pia thum na te zagina now nei thailo te na ngol le tao now nei veo o dam lo te na ngol le to pan ke khut zang bagin hon dam sak te sam ve o wai te teng ka ngai tu chiagin o sam ka zakwa som ko le giata to pan kamit hon sak ka chu ka ham phatel mei som ko le gyada ki patin to pan kamit te hon saka thom hau na zo om ma e mang bat na zo om ma e lau na zo om ma e himale to pan mit ahon sakta te zo mo to pa isama to pan khamwan na lamdang tak may hon pese ka he Davidin kwa hiya Israel pathian hing chau au nau te teng mit ki hong lo hodin ka bang again wa David pau ken bang chia hon suza la le hon suzum dilel takaya ya hong pai dahi a endiu ikum pa sola in le alawe ve sipai te teng in le alawe ve bang sia kami hai pau mai na hi a David na don na thupi ka sak ma chu ka pau na sia kom hilo hiam amen ka pau na sia kom hilo hiam ka belam te ka chin lai na vom te hong pai wa to pan hat na hon pia a khabe te ka botan me he sahang te le to panon that sak me hi huai pathian in tu ni in hiai Philistia sipai pa hi ka khuta hon pe dia hi amen mit hon apoi mo hi mit ki hong te zo tei pi siam butia toy le mo feite anung lamwa kwale a peingu ngul le te nu mei te siam butia hi ma le ama a om photoi tua min pai zen ma le newa ki pata ki do ki mi himale Davidin huai lam panga en kaya amau sanga tamzo tunglam sipaite etgi gele mugi geziakin taupan khamwan na apia huchina Goliatha kwa ya Israel pathian hing chau achi huchin solain le anazata kwa ya huai nau pang Zesai na sikapata papa ahe ya hon ton pi diule ahon ton pi wa ed solain nang zo paida me ve ko na chi sab di chu abai bu na imuchet ke na sipai teng in le lau ai ve igam mi pi teng in lau ai ve dang nau pang lelin zo bang ma na hi thei ke di chi le again di in ka ging ta
Himale Davidin po pathianin hat na on pia a belam kachin lain le huchin kahia vom tele sahang tele topan that sak me he yai Philistia pahitun in topan kakuta pedia he achi Wai takin solain ahile kagalvante ki agve achi a sola galvante chu asakwa himale khovel galvante demitina sang siam ke amen khovel galvante demitina sang siam ke aswanon wa anei sun chu avai suang se kwa na sakhau to vai suang se to se bela machin laya achiang khut wai Kia van zatanaya he khobel thil takin zo aswan huai keitel mo himale imu thailo mugiu giau hi ve o damitin lau ke ve amau sagin eya tamzo e ve amen amau sagin eya tamzo e ve unau dei takte o ahin na hialon pia abo van mi pite on suak sang na dinga khobel again theina le lum kham na teng tengon tuak pada nanga dingin bang kimon hi sak uta hi chi tu sing kalin thei thakin lau ke ve I khobeli lau ke ve amau se pai te sagi ne ya te tamzo e ve to pa amit hon sakin to pa na mit hon saka wai takin agazi chu khamwa takina pu khut nuaya omnon ta ahe Davidin le to pa na hon pan pi dinga yai Philistia te to pan tunin hon pe dia he khobel gal mante ka siam ke chi in achiang khut to asakhau to amai suang se to Thupi ka sak mama sek chumo agal vandile akimin le nei nai ke lampia tom to mahe amen suang pumte chu lampia ala to mahe igal vandite le mo to pa lampia hona koi sakze oda koi sakzel de dia hi David uinon sa ahia chiang to na hong paya ache Davidina Goliath tuni nangzo teipi to om photo galvan kimin na hong paya keizon na chow Israel pathian hing min suangin kong paya he amen na chow Israel pathian hing min suangin kong paya he huchina Goliath hai na hon zuan chu hing ei dinga Davidin le anei Sunamai suang se le lampia suang top tom te chu akai khom te ta a huchina mai suang se suang chu koi dinga a hong pe sam ta a he o khomel ngai in zo Goliath si da ding David gal vante kha neu tel nei mo himale van mi pi te thei pi hi amen Aswang kawan mi pite theipi amai suang se kawan mi pite theipi ape kwal pa mama lewan mi pite thei ahi ziakin o khai Goliath ase di kwada amai suang se ape lai bangkha amuan huai keitel nemo himale kachi se kahe huai lai takawan sol takte buai didan kha o khai asep khel khadi a engula dik kei khadi atala den chia alut kei khadi aswanga manangel te om diwa apang khom diwa ahi khel diu lau didano bangkha huchin demitina nei sunamai suang se cho khata a Goliath adag lukhu to om phokikala avang khato pa na musia bahi amen lau ke ve amau sipai te sagin eya te tam zo ve wale to pa nimita hon na dingin ithum diwa to pa nimita hon sak dinga sipai tam tak hon kim vel te chui mudiwa huching khamwan na lamdang taka to pa khamwan na hon pe dia hi wai jekin tu sing kala yai video le YouTube ente teng Tengin ithei diu chu lau ke niu o khobel mi te sangin mo van mi pi ten thil hi thei zo ahi khobel sipai te sangin van mi pi te ate tam zo ahi khobel nat na te sangin pachianu thil hi thei na kha an sa zo ahi lau ke phot
phật ni imit tàu pa na hon hon sak ding a why ding in tàu pa kia ngai thum diwa tàu pa kamit mialian hon sakin ilau chiangun le tàu pa kamit mialian hon sakin i thomau chiang le tàu pa kamit mialian hon sakin huchin tàu pa ni mita hon hon sak ding a o kai khobel thil kia hi non lawin tung lam thil hi thei da tàu pa na hon musak ding a i thom hau na le lung kham na le mang ban na teng teng tàu pa na hon lak mang sak de hi huchina dang lu khu to om phoki kala avanga aswang che selu tin om ta David tha kia in zo Goliath tha lubu ka suang tum na tham ka David in tha nei din ka ging take himale tàu pa na pan pi ziakin atal pa taka suang chuluta huchin akhup lamina pu ka chi se se a he o khovel himo ima akun lai de he amen khovel hi ma akun lai de he wai din tàu pan tu jing kalin mit wak na hon piak thei na degin tàu pai sam thak chia ding u kha piang thak sa na hi ta vele bang zia ka lau na hi a pathian ka om pi sa na hi ta vele bang zia ka lau na hi a bang zia ka thom hau na hi a o khovel hi a thom hau na te le lau na te zo hong piang zelin te himale tàu pa inei pe ni sam diwa amani mi to hon sukwak sak ze dinga huchina khovel sagin ke ya pa na hi thei zo chi i thei zel diwa van khamuan na inon thuam zel de hi wai ze kin tu jing kalin lau kein tàu pa nei tu na hi enve tàu pa na mi ta hon sak David le Goliath tha apu ka Goliath tha tem ta ma bain Goliath tha gol chu ata Goliath tha lu chong toi ta a hi amen khovel lu toi dingin tàu pan hat na thakin on thuam hen o bang kuma piang thak nei ta a bang chik laya piang thak nei ta a na nei pathian ha tai ve na mi ta hon thei na dingin na pathian sam ve tàu pan na mi ta hon hon sak ding a lau da ve amau asagin eate tamzo eve amen i pathian in til hi thei zo eve ya ki patil le tàu pan on suak ta sak ze on suak ta sak ze lai dia hi ato pa khobel suk buai thei non lo ding a van mun thu pi ta ka tàu pa non pi lut lai di lung kham na le mang ban na him iminon suk buai thei non lo na muna tàu pa non pi lut lai de hi wai ding in na nga ding a mun bola om lel la hi lau kein ama wa sagin eya tamzo a he tàu pa na mi ta suk wak na ding in na pathian tu jing kalin samin tàu pa ni vek wai tan chia ta on bual zol sakta he amen